Pemberitahuan agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Tapi dibaliaknya daripada itu, Stan rasa malu menyasak pulau. Lah sekian lama bajalan baurek candola suang batu batarua alu kayu rukam. Kini pulang mengatik tangan serupa orang kalah parang. Lah rabah karang dia condong, tunggu menyampi di nagari salodang menyarok kampung buahnya jatuh di rantau. Itulah upetnya caraco sumpah bagumam keditangguang. Maka diseka malah hiamato dipujuk ati sama surang. Basabab kampung ditinggalkan ulah suruhan mandejo pituah mamak daulu. Para tahu madang diulu babuah babungo balun. Baran tahu waang bujang daulu di rumah babungo balun. Ado pulo amanai kurang talukih di dalam pantun. Cuba dak tumbuh sabarih di bawah jagung orang tunggalkan. Sayang ke anak dipetangi ibu je kampung ditinggalkan. Santanu ibu je baju diboka ipek adang-adang jokok memakai baku tiko raso kalusuhan tukari. Kan sanu ibu jo padi baniah ditebari serakkan di sisiah ke sawah jauh. Sebab kalau bahimpun di samayan urek di bawah ke basawa pucuak jateh ke bapalun tasasak petang kagadang di malah padi ke babuah. Iyo ibu jo kampung di bawah marantau jauh. Kaganti malateh hutan membokak taruko baru membangun ladang jepara. Gitu kuat barang nanado nalamu kamakapai diragang padang penyimpawan bertambah laweh minangkabau. Tapi ko indak basu nan sadonantun stan semati mati angin. Jan barabu suok juga manakan nak susui tanaan mandeh usah sampai mituo jajo biliak lasari ujong pangkal. Dek sabab karena itu mudo den dirantau orang jarang lalu di rumah gadang alun menyeso ke pusako. Itulah hanya tandu beti jaso jamanah ke negari. Kini sesudah badala tuo kok makan sesuok kanyang bakain sahalai langkok. Dunia habis taragak sudah baganju bawaliak tulang. Hanya pinta-pintu seketek. Kok mati badan dengi suak disiko tolong dipandam di darah keserak daulunya. Di pincuran dan mandi jolong sinan juo mandi besudah. Dibakeh baraja sujud di surau nangko sembayangkan. Itulah kata ucapan santun ke tanah pusako Minangkabau. Dulu dan bayi tampak punggung. Kini babaliak tampak muko dagang lasurut jasanya. Satibo kami di kampung rumah tinggal nama dapati. Ganjang rabah pintu basau dapua condong tungku puruntuh laman sama parak marimbo. Jawan nindak bepinggan nindak sanduk patah haram menaruh kono la meja di kursi. Maka diadakanlah segala cie nan tirih makanan sisi nalapuak patut diganti dian sua surang semua surang nindak kesia menyaraya. Dek tiok dikakuk main pitih asa diawai main upah dan kunyit membali juo. Maka kampihlah uncam penyimpanan baganti ale sudik kampih. Baralah gana kata tanai ulu indak muaro tunggang lawi ditimbau oleh kakak yang kok kunun pitih lagi ongkui. Untuanglah tantang nang ganti yang dapat bilai hanyut nalai kepintasan. Indak disangko dia ngenangan datang pekirim sisarial mairi yang mesel sida dari istininya 20. Alhamdulillah. Baba liat semangit badan nan bak cikarau dapat ayah bak rumput di timporinnya. Sudah dicupikkan bareh baka taniat bercucuk tanam ke sawah mulai bertahun babuek kami bertiga. Jo bismillah turun kaluluak stand diayun tajak tinggi-tinggi mahum jam tiba di tanah tingkah ke tingkah kunipang dua tebu dua semangit manusia itu. Sabanja jolong lay menakah. Banja kedua mulaikan dua cupik ketiga lama leo. Lahacok tetagun taga alih luput guyah hanguk bakaja babintang-bintang pemandangan badariak-dariak tulang pinggang. Kononlah kulo jo silinda. Saja iduang ditampu hanguk iko lah baru masuk lunau. Cah menyilau ke bulakang sabanta mahamwih tapak tangan nampak loncek inyum gagau.
Amaknya duduk tersandar. Dari tadi gilo bekipeh lah kari yang kawa disasoknya taruh sebentar minta pulang. Indaklah dapet disasali stanio juo kata orang. Gadang garundang di kubangan, gadang buayo di muaro. Ulah lambek lamo dirantau badan biaso senang juo kini tapaso tulang. Kabal. Pendeknya di hari sehari nantun nalun saliri kesudahkan. Menjalang berbunyi tabuh lu'ua kami bekameh balik pulang. Bayiriang-iriang dia banda tadayuak di pamatang saruman tentara balik parang. Itu di hari nan pertama. Bisuaknya diulang puluh, besambuang bisuak calai, cukup sepakan besi tungkin sekuduang piliang aluluak banyak bertambah gadang juo orang sabali abatanam. Kasudahannya menyerah kalah. Tapaso upah kaupah nang jinak juo menangguangkan. Allah dicuba masuk parak, mengkasih batanam kareh di sisi di tanam mudo. Tapi baru tiburi tapi ladang mencaliak sama jaba luka memandang rapek kayuana. Surut hati patah salero banyak lendak dari yo. Kok ditanam di Peranci, 2 bulan mengkoba daun nantah kabilo kaberisi. Dalam buat cangkeh kepalo mungkin baraso ndak menginyam badan barang suatu juga. Diganang kolam tabe ikan bertahun baru ke memancing. Piaru tiak jo ayam musang banyak akuak bermusim pokok kandang mungkin tak balik. Pendek nyobak taimbau orang bagak turun stan musuh tampak hati badan puang cakak alun takut hati buah pacah mental kata orang kini. Tapi tak kena ketua guru tersebut di dalam kaji. Walau bari suak ke kiamat dia penbumi kabalipek namun bijo tanamkan juo itu basuah juga mu. Ainda ada lagi. Dia utangkan yo dia suah mengkolan saya takut dia wai mengko jadi. Maka dirambah sama nambah sawa dikisai sasok jaraminyo di lambang tanah persamayan. Kami saundang dinantuo kandai-andai dinamudo. Dia karakok da ulunyo kok kita rajin menjunjuangkan suak kajadi siria bana. Asah lai satu batanam indak bana dapet menuai mengkatok kabulia jo salidu dia orang. Nan pangka yakin getawakal sabah jorila di paladia sinan lataknya tolong Tuhan. Di pado satu waktu, sadang rami orang di kampung bermulai tagak bayang-bayang tegelek asa masu itu. Nampaklah hoto nda sipik mudiak menuju rumah kami mengimbau-imbau kalasunnya. Tapi di simpang sudik laman noto tagak mesin baranti takwak pintu tendang supir maranggang kacu belakang. Maka keluarlah surang anak muda. Awak gagah bakacumato kumis nandak labek amek rambut katua berombak-ombak. Tangan suok menetiang kopor dan kida memimpiang payah sarawit bana aja papanya. Meriang pulau nan pedusi, bakaus sarawalepis memakai jaket merah jambu lakit sepatu tinggi tumit. Dari jauh nyola galak, sialah orang datang ko apa mengkasui dalam hati. Cadang menggisa-gisa mato tagagaw amaknyo di alaman balari silinda pemanyonsong. Ruponyo si Sarial nalata cogo tan pulang sarato anak bini. Onde, saju ati alang kapalang nan bak mandi di anak sungai raso diurek kaya rimbo. Tuhanlah saja nak tahu. Sabab Allah juga itu. Nyatoi juak lai basaga kok lurah ado babatu taraso badan bapunyo bukanlah kami orang tabuang. Itulah bunyi buah rato di salo tangit kesyukuran. 3 malam minyo di rumah tarapak katodik Sarial menantui kui membenarkan. Mangkulai pulang ke kampung dapat cuti perai sebulan di rumah hendak lama bana. Adapun mengkasih kepulangan, selain palapeh hubek rindu, ada rundiang nambah bau minta dia lah imu pakai. Kaba elok barito bayak patrik digagih dicapekkan orang menanti ketuk putih. Yaitu taradok diri silinda. De awak menaruh ketitiran orang banyak nak menguruang sangka menunggu di Betawi. Urangnya kawan sekolah. Masuk kuliah di Salemba kini pegawai kantor dia si Beni namun pajatu. Asa nandari parik rantang dalam ranah kota nanampe etan di luar 50 kota kalamai ranamokan. Tantang ti ia parangainya indaklah patut diragui. Sopan lai tarati ado turunan orang baik bayak rajin sembayang baik badat terpakai di masyarakat.
Baalah wana tampan sigay cubo siasik batanganau sinan kasayah beritonyo. Sabab antaro si Beni ju si Linda alah tarantang tali suto takabek tabua sinta hingga ada awak mematinya. Kok lai jodoh bayimbawan sawah diangkit nenek mamak tambang disinta ayah kanduang. Mako samantaro hari sadang tanang ombak sunyi yang salasai hujan taduah kabut puntarang biarlah hambo malayakan. Kami barangkit Yusilinda amak pai ayah di rumah di Jawa lek dilansuangkan baitu kecek si Sariau. Kanio dek katu surang dibulati katu banyak diedakan rundiang kepacik de mamaknya. Salah kurang sumando di jalang malah nampatik-patik digiliang katu jemu pakai imbago barapek dalam adai. Maka tumbuhlah bijo di tugaran tumbuhnya lalu disiangi sesuai padu jopadan saragam ukwa jangko kalang suang duo mukironyo. Walhasil salasai mendoa ketek di bulan Nayak Zulkaidah barangkeklah anak serombongan tinggal mainggi surang diri tinggal saratojo tuangnya. Lah sebulan nurang bajalan ampiang kedua bulan panuah. Salamonantun badan tinggal mau nyi rumah yang sekumbang. Taraso bana hinyo diri tan sarupo lagi yang petah punco lingau tak sia mengawani. Anak jauh bini pun jauh kemanakan haram menyilau orang kuli yang tak bertanya. Tumbuh tanak biawak surang sawak ayah mandikan diri kok litak resek lah tungku takkan tua elola bantah. Kalau nak tahu jauh tua ngambo, caliaklah kayu mati tagak di tengah padang pesawangan sadang dikuput angin ribu. Daun gugua rantiang maranggeh batang mumuak uret tagantuang buruang nanindak enggok lain. Kok rabah badan bak kini mati surang di sudik biliak. Sialah orang nak tahu antah kok langau jauh saja. Lah dua pucuak surat malayang menyuruh maknya pulang janji kanindak lamu bana. Datang balasan si Sarial amak di dalam perjalanan bersabayah sabantah. Kini sedang di kota Bandung ditahan setinggi Josi Dadang. Dari sinan ke Palembang sida papasan kare. Lalamo bananya taraga cucu nak tahu juan duangnya. Mandanga jawaban suret mangka hati bukan kepalang berang tak sama dilacutkan bani bercampuai buati. Ko indah menenggang anak takut menentu kata singwang jo kawe dan minta pulang pilih cie antara dua. Bini ndak berparu ilipe lah ngato laki tinggal surangnya malala meradai-radai bajalan bak kumpayannya. Awas. Tunggu pulang tiba di rumah dan basuahnya kato-kato dan nasab dan paganyikan di sinan mati nunggu sanang. Tapi di bulanan kampe beliau tercogok turunoto di antara cucunan bujang anak sida nomor 2. Tapi tahu tan, mancaliak nang kanduang datang bangi surut berang tak jadi hilang sugalo dendam lamu kasih babaliak semulo. Ba sebab engkau itu. Bukan pitunduak menyopakai atau alengu pasak lidah hendak pulau takut dibini. Tapi takana pituah mama. Sapatah kaji berselisih manga surau ka ditinggalkan. Ujuang Jepangka na bagi sial sah labu war tanggakan. Itu di ambonan tapi ya. Sebab anaknya berumah tanggo ko sepantun lama menih kopi stan. Kok nak tahu di lama kopi cubu tunggu sampai tadadak. Dialeh cangkia karak sabuk sinan bana letak candunya. Usah tak menih-menih tabu makin kau juang makin nambah. Konon beritu yang bodangnya. Adapun memua perkawinan kota bagi kepada tiga masuk. Menolah masuk nantigo, pertama masuk bakasya, kedua masuk bakisah, ketiga masuk bakaswa. Nan dikatakan masuk bakasya, sajak nandari akad nikah sampai mendapat anak cia. Siko menjulai bunga kasih bagaluit sayang ribu baranang dilalit cinta. Jalin bajarumek kai bakai bak pengarang bacarai Allah di Muhammad sinan ku rara kasih sayang. Nan kedua masuk bakisah yaitu saja awak dipanggil ayah atau diimbau orang mandeh inggo nanya minantu baru. Sikolah masuk ketikonyo bini ketampek pakai laki kebakih pengaduan samu memilai keduanya. Kok takkan tuak supir di muko senda kemudi dek stokar. Kok tagulit candai cingkarya. Ban pecah petik di pompa, kecuri ben kabua di ambun, kecos pion kurang batu lampu rem menindak nyalo,
Sugirolah supir turun tangan. Batingkah orang nambadwo sensaro pesisia dalam moto. Nan ketiga adalah masuk bakaswah, yaitu sajak menggendong-gendong cucu sampai dipisah di tambilang. Masuk idik kasuah mengasuh dinalanya bimbang membimbang dinangkalam mirip-mirip kok sakit bakir mengadu. Itulah sepanti babak drama ini. Itulah yang disebut di orang kini saling asih, saling asah dan saling asuh. Maka kini kami jalanilah masuk penghabisan idik badua bakadurang. Nambak ibarat orang menggalih babali awal pokok asa. Walaupun idik badua bukan badua caro dulu sepasang balam dalam rimbo, tapi caliak dek sultan anak kuci yang bagaluang tindiah batindiah dan pi menempang-nempangannya. Kasurau sama kasurau kabalai bayriang-iriang nampak surang nampak badua tayarak baimbau itu. Setahun sesudah itu tiba pasan dari Silinda yang pitih kaung kueh amaknya disuruh datang. Tabak inyo kamalayakan kini lama suak 8 bulan tinggal menanti putikonya. Dek sayang bojo anak, dek maragoi pihak minantu. Maka dilapeh malah amaknya berpisah pulau kami dulu. Tapi dimasuk ke menyabi, beliau tercogok pulang babaliak semangit badan mbak lampu dituang minyak. Alun sudah basiang jolong, si Sarial berkirim surat. Ananda masuk pendidikan 3 bulan lama di Jogja, bunda segera ke Cirebon, ayah di rumah sementara. Itu bunyi suratnya. Lah bakiro pulau indo abare, babaliak maenggi surang nan tinggal tindak elok nampai ya tindak sanang ayah matur tingadatan. Tong-tong kenari dibilang-bilangkan pakan 3 bulan lah dia sepetek pulang pulau permaisuri gadanglah hati Maharaja. Kini kostan, nyalah barangke pulau diminta anak ke Palembang. Sabab sida pai ke Makkah, kedua je suaminya anak berampek bertinggalkan neneknya nang kamasuah. Ya, apa katenggang geriambo nambak ayam baranak itiak, ditagah banyak sensaronyo dilapih badan menangguangkan. Lai tak cito nak menurut orang pun kareh nak membau, tapi kedibaakan. Awak indak di lingkuang sambah cara no datang ke mandehnya ayah barani kada ulu. Ko indak tasiso rasa malu stan takut menjadi buah kunjang dan kecekkan ke anak-anak. Kami nan usah dipisahkan badoso kalian nanti. Sabab dimasuk batu-tua ko bini keganti bukan duang tampek mengadu sakit sanang gantuangan batin jusumanu. Nan samisa kabuik jugunwang say barai ayah juikan carai baraso kematian tampan mularai keduanya. Usah kami dibat nangko kana janayah di sisoyo. Sakit rasunya bajauhan baa bana gini sakitnya cabut lakuku dari daging parah karena sami mukape. Isuak kok sampai mua panjang tangguang rasaikan dek kalian sinan kajaleh maananyo taga dek senjak mangato. Mangkura itu ketuaya, nyampang tibo ngilu Japan yang tumbuh sakit taranta. Ndak dan rila disintuah orang pantang siapa naman jamah. Antah amak kalian surang na lain mulia diharapkan. Baitu batin menyumpahi. Janganlah dinilai badan kami nan bak saunggok tulang lapuak batungkui hijang masyia. Janganlah, jangan. Tapi kami ko bahati jantuang. Baraso baparasaan manaruah sayang cinto silaturahim salamoni. Caliaklah lampu starong yang habis minyak menjalang padam. Sementara wajah balon sampai agak sesinga 2 singa nyalo apinya menggabubu barunya kalau hilang cayo. Contoh nan saya badan kami nak tanya orang nama resep. Di pada suatu malam sesudah sembahyang isya selesai minum jemakan, alun Nabi sabatang rokok taraso lain nau badan. Anguk sasak kepala sakit batuak tibo paluah berombak pasandian raso ketangga beputa cendol nyalah. Maka dibawalah lalu pekalumun. Dicuba mengana-ngana, apalah sebab karanonyo, mungkin koh talampau pantang atau tetagua jeta sapu. Rupanya tadi talak makan stan di parak karajo tangguang pulangnya berhujan-hujan kini ke badan mulainya. Malam bertambah larut jua.
Walaulah batungkuh jo kain sao batimbun sugalo banta baju balampih luar dalam. Namun dinginnya ala hurabi nan bak girau ambun jantan lali na sampai masuk tulang membaku darah di pembuluh. Ya Tuhan, sakit kasia kebaing bau, awih kamalah minta ayah. Udek jauh panawa jauh ke banta saja dikadukan. Di luar hujan makin labek, buruh kilet sabuang menyabuang. Sekali patuh menembak rasul malaikat nama hariak pai menjapit badan diri. Datanglah wahai Israel. Cabui angok dan kini juga buang-buang baulah kehadirat nyawa nak pulang kenan punya dunia lari-lari tinggalkan. La ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Kami yang datang dari engkau tampek kembali yang kau jua. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hanyutlah badan masu itu. Hanyut dan tidak bermuaru. Rasul dia puang lawik lapeh gilo dibuai bunga ombak melayang di salu angin. Dalam pici yang alam sabali sunyi tiadonan badat sunyi bagaikan dalam kubur. Diresek-resek kalang ulu dirabu-rabu tapi dinding. Nyato di balik papan salai bakocong di kain kapan babanta tanah sabingkah. Astagfirullah. Dalam lahat malah ko badan, kolah kubur orang namokan alam barzah katurang siap. Oh Tuhan, kok tiba sudi joda awa tanyo jualah ke dijawab. Amal kurang iman pun tanggung dosa lah banyak tepabuat tampan kalondong ke neraka. Dalam mengana-ngana diri sedang membaca-baca nasib. Maka tadanga ayam berkukuak sayu jauh tabuh badundun membalik abang demi sayu. Sinanlah baru kasayahnya Ustaz. Angok terasul turunannya kulit nalai yang juo alun mati malam ini. Alhamdulillah maha suci engkau ya Allah. Zat nan menghidupkan barang mati nan mematikan barang hidup. Walau sakit tak lama bana sepakan tidua teranta. Namun nulah dek gampo nang sadaro tunggak condong sandila rata meranggang cando sambung paran. Biliek kasaulah cahaya dipandang ngatok latiri. Lantai patah jariau lapuak diliang yang tidak elok lai tinggal menanti rabah saja. Batungke mencari ubek tan. Mangaluah tagak di pintu langit keliang bumi bergoyang. Taga adek nyawa inggok juwo tepaso iman di petagua. Di patang sepatang cako tibolah surang mamak rumah singgah sebanta dari lapau. Sang kuati bertandang elok pai bertanyo kesihatan dek badan kadang sakit. Rupanya kepujuak pagadang tangis tan diain digamangkanyo awak ibari bola tanggung. Aku berkatalah beliau masa itu. Ado kabar dari Palembang minantulah baliak naik haji lai salamai pulang pai. Tantang amak sida barangke pulau ke Jakarta dijaput di anak cucu mengkasui berubek mato. Kalau mencaliak ke perjalanan entah pabilo ke pulangnya mungkin kalau mau rumah kosong. Rumah kosong. Oh iyo itu kajalehnya makonan mauni selama nangko bukan mengkaluak manusia. Antah habilih, antah mau setan, antah patuang menyalang nyawa. Awak disangko sapah tabu tiok na lalu melunyahkan kaberang kesia berang. Biarlah. Iko malah makna kato kecikak orang dalam kampung. Kok duduk orang Sumando sepantun nabuat teh tunggu inggok na lakit kanji. Ini hujan sadabak nalah datang angin sadarok nalah tibo. Masin ni duit roda baputa tinggal tamanuang ganja batu haram di kana kanalai. Iyo pulo yang gina salah tan. Nyato kok padi lah basabi mangajarami di garoju awak kan hanya orang menompang. Walau mudo habis tanago tandeh pitih indah ameh pun tido. Tapi nan martabat lain dak usah stan harago diri ini kan. Maka dibaliakkanlah mandat ke pengulu disarahkan kunci ketunganai kabau pai kubangan tinggal baganju ame enggi turun ganjang. Di bandua taisa isa
Di laman Ratu Babuah menangis sepanjang jalan menuju rumah Ranggaya. Saat tiba di rumah Hindua kamanakan pura tercangang. Mangai di serupui ko menggungguang bungpi hilia mudiak malu kami dilihat orang. Sesudah dikabar dijalehkan di sana pun datang menyelidia. Supaya janilang sesek latak kecici yang tak tahu tampe. Maka pitih biarlah hamba simpan bugih diletak di limari loji usah dipakai juga. Takile ikan dalam lunau tanlah tantu jantan betinonyo. Urang di balik awan hijau awak di balik itu pula. Padanya kukuak dalam talua tabayang kupiak dalam bunga. Lahnya to awah penabangan pahamlah nampak ujung kato. Maka dijual malah cincin leter barek nanti gua ameh kurang ganti pahambek-ambek tanyo. Labiahnya disimpan ke sumangi. Itulah milik penghabisan si bunsu indah baradia lain. Tahu stan. Dek kuni nampak kunyangnya. Dek sadah mangkunyo putih lai jilah paroman orang. Tapi ndak lama stan. Sesudah gomok kurang palicin usai. Kesandek jalan roda masin kusui lah bandang di sikoci jahit nanindak lumilai. Awak suko jenis silambiak kini kari yang ngecok badarai. Makan bakuah nang ketujuh goreng ke goreng dibueknya. Dek litak tamakan juga. Oh, nasi. Adalah pada suatu malam sedang makan di sudik dapur tadanga orang mota. Bareh naik minyak pun maha membubuang haragolado kopi gulo itu. Kasakang rasurakungan stan. Coba tu nasi di lulu abak sakam maya diragua saja itu kata anak surang. Sekali pulau kejadian. Dek awak rabah-rabah bangun lutut guyah tangan menggigi mato pun kurang pencalian. Maka wakatu batanak patang talapeh pariwak genggaman. Jatuh menimpo cawan pinggan pecah badarai galeh kaco pecah na lalu melukoi. Ondestan. Ndak tabado buah turunyo mamatuih caci makinyo. Baa bana sumpah cara curumi na inggi kemaulang. Pendeknya ndak tasudu-sudu ditiak ndak tamakan-makan dianjiang. Ampuang rasonyo badan diri raso bukan ibu nilai. Masya Allah. Bak tabua pecahan piriang hancua galeh kanai periwa. Ba itu luluah hati ambo. Mancicua darah di kaki. Ba itulah pulau darah luko. Nan membosek di rumpun jantuang ulah dia iso kanai muncua. Lalu dibungkuih kain di teteng dijujuang lapiak jabanta baganjua langkah turun tanggo ke surau sang diadokan sampai kini di Sinandu. Itulah nasi mendi. Itulah jinih para sayan ratok tangih di hari tua. Mangko kesutan bakadukan bake herang banyak babarito. Bukan turusuah nak barintang tagamang minta dijawe. Bukan. Itu tak mungkin stan. Sadang menjina lainnya tabang narape kini laranggang. Itu mah contohnya. Anak bini tak namo tahu. Binsana takah herang lain kamanakan membuang muko. Kok kunun pulau orang sakampuang. Paliang menyilau hingga pintu, mencaliak di sudik mato, tolong dia bantu jenjaro. Apa boleh buat? Hanya ngan pintu ambo. Walau ba itu para sayan nusah dino digalakkan isuak kok sultan menangguang. Tapi ambil akimah jo pidoman. Kini-kini sultan berpikir taragu awak lai mudo sadiang tenago kuat itu. Nanti menjalang hari sanjo, gabaklah sayah jadi hujan di lakuak sultan dirauknya. Tak kama balinduang lai luar ke payung kita surang. Lihat menji kedaliannya. Itulah sajo isirato stan. Kini menji pai dulu pulang ke surau tempat tinggal ke panti jompo ketorang. Asketek, dia umur di tangan Tuhan kue. Nyawa di dalam genggam Allah. Mako taradok katonan tadorong salah tingkah rundiang tagawa sangkut sumangkut dalam batin. Bari-larila kita kini stan bari maaf amboresukan. Isuak keuntuang semua baik insyaallah. Di padang masa penantian di bukit Kahto Basuo sesimpang jalan ke Sarubu. Selamat tinggal stan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.